Bahagia den kecek. Kini tangguang den. Tek. Oh, Tek. Deh, lai Tek Kumala di rumah lai. Tek Kumala. Tapuik ko pingsan lai Tek beko ndak. Lai ndak baa dek Tek doh. Ndak baa doh, Kacak. Caritoan se lah ka Etek. Tadi pagi, ambo pai ka rumah si Barakah ko. Liek inyo sadang bele, Tek. Pas ambo ka pulang, basuo lah ambo dek pulisi, Tek. Panasaran ambo, Tek, ambo liek baliak, Tek. Kiro nan iyo, si Barakah ko ditangkok dek pulisi, Tek. Pulang awak caliak ka rumahnyo, Tek. Apo yo, Tek? Tunggu dulu, Kacak. Kalau iyo, sabanta lai Etek caliak di, Etek tutuik pintu dulu. Tunggu di siko di, Kacak. Jadi, Tek, jan lamo-lamo bana, Tek. Takuik ka dibao nyo si Barakah ka pulisi, Tek. Jadi, Kacak. Kumala! Oh, Kumala! Kama tu Kumala? Talangih bana nampaknyo. Yo, Siti. Ondeh, capeklah Siti ka siko. Alah rusuah nan dapek di badan Etek ko, Kumala. Alah malang juo nan dapek di badan Etek ko, Kumala. Danga dek Kumala, Etek tarangkan. Tadi si Kacak ka siko. Carito si Kacak, si Garagah alah ditangkok polisi. Antah apo karajo si Kacak. Ondeh Kumala, apo nan tajadi, Kumala? Cako carito, Tek. Tadi pagi, ambo pai ka rumah si Garagah, Tek. Ambo liek si Garagah ko, Tek, sadang mabuak, Tek. Ka pulang, ambo basuo polisi, Tek. Jadi panasaran ambo, Tek, ambo liek baliak, Tek. Kiro nan iyo, Tek, si Garagah ko ditangkoknyo polisi, Tek. Pulang baliak ka rumah si Garagah, Tek. Kumala, duduaklah Kumala di siko dulu. Bia den caliak ka situ, apo bana nan tajadi. Duduaklah Kumala di siko dulu. Udah, Tek, Etek main di balakang, den di muko. Kama ko, Kacak? Lah jauah bana bajalan ko, Kacak. Ah, iko nyo, Tek, ah. Ondeh, Buyuang. Apo karajo waang ko, Buyuang? Mandeh waang di kampuang, lah manjua-jua tanah jo manggadai-gadaikan tanah untuak biaya sakolah waang, Buyuang. Model iko waang mambaleh jaso urang gaek waang, Buyuang. Ka manga lah, Tek? Den, den. Tek, Tek lo. Ka manga, Tek? Pai, Tek, dari siko. Anak durako waang kironyo, Buyuang. Ndak manganai urang gaek di kampuang waang ko, Buyuang. Apo, Tek? Pulang, Tek. Apo isi, Tek? Hadir, Tek. Ado nak ado, Tek. Apo, Tek? Pulang lah, Tek. Pulang, pulang, walau. Tunggu, Tek. Iyo, Kumala. Si Garagah inyo lah ditangkok polisi, Kumala. Ndak baitu doh, Kumala. Kini awak saba se lah, Kumala. Dipangka dek ula parangeang, tangan mancancang bahu mamikua. Anak nan nak tahu diuntuang, anak cilako, nan mangana urang tuo, kasuan diang di pinjaro. Baliak tadi awan lah putiah, sampai kamari ya. Kiro hujan ya. Oi, limau lah manih dipandang kian, ureknyo seno bagelo, sadangnyo manih kito hatian, lain wakatu kito sambuang pulo. Oh, siluih siamak kuruih, kalerek kantua pacah tanuah, barumah di sinan gajah, kini lah pindah ka Siboga, di sinan nyo manatau lah nyo kini. Adiak sapantun duriak alu, banang padek rajin katuju, tagah harago maha bana. Hak dan sajo apo ka dibali, yak di hati lai nak ka mamakai. Yo, kalau lah ado jarum nan patah, elok disimpan dalam peti, cucuak-cucuakkan sajo di pamatang sawah, untuak pancukia-cukia duri. Kalau lah ado kato nan salah, kito buang sajo ka lauik nan lapeh, tanah nan dalam. Buliah nak sanang dalam hati.